väga positiivne kogemus, et sai Eesti meistermeeskonna vastu mängida ja algus oli väga rõõmustav, et saame mängitud küll. Sen teisel poolajal vastane pani oma kogemused ja paremuse maksma, aga see on eeldatav ja müts maha turniiri korraldajas, et sellise võimaluse andsid ja Sam tegelikult ära nüüd. et sellise võimaluse meile andsid ja saame OEL kaks väga head mängu, et homme proovime juba Keila vastu ja proovime veel paremini.